Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Chung ya wo nrao video rao gbangma nai ye pho no nuh khna, chini Kaubru lai thanngnai bo July tal ni nougkha sal snima wo chini bromnang sir MLA Pramod Reang bung keha chini Kaubru no pho recognize khe naima ni baoh panda wo khe ye Assembly Hall wo bung khorang tuisa ha. Khe abo dei no miya 13 July yo khe, miya 13 July yo khe aboro Assembly Hall wo aboro wo pah ha abo mani kau no discussion ong ha. Khe aboro wo sisa nai ye nai mi, aboro wo opposition party ni ching yo keha chini bromnang sir Animesh Debbarma. Bung keha aboro wo being sao ye kau sam dei khe khna ou. Khe abo ni baoh panda wo tini abo ni kau no tui se bo video sisa sa ni mchu phi ou. Khe abo khe tma hing khe, chung boro wo Kaubru bai Kokborok ni kau no sa ye tha sing khe, khe chung joto si tong ou, Kokborok wo ha sing khe chini Bru rao le abo kau no le bchipai ya hing ye. Khe baha brouh bse bchi ya, specially North Tripura ni brouh ha sing khe abo brao ni kau no mpho se bchi ya, bchi nai thaiha thaisu bchi nai, kau thangha thanglai tongmo ba. Arpho maximum brouh le abo kau no bchi ya. Khe aboro wo sir Animesh Debbarma bung samo khe brekhe saphi hing khe, Kaubru bai Kokborok le thangha se hing ye saphi ou. Khe aboro wo bung samo dei ha sing khe, Kaubru bai Kokborok se thangha ong ye tong ha sing khe, tma mi nung le waiha pho Kaubru saphi ya. Bo se skang nung no songchu ou chini sir Animesh Debbarma no. Basuh wo nung nini basuh wo je thing mai thing pho thanng ou, je thing mai thing thanng nung kau sa ou, je thing pho no sa ou, abo dei khe kau sa phuh rao pho waiha pho ang le Kaubru samo le khna ya kho le nung no le. Kaubru samo pho khna ya kho, mai se mai ya khe koi brekhe sa ni Kaubru ba. Khe abo nini kau samo khe bo Bangla, Bangla phaoh ha 50% khe uaingsa kau, 50% khe bo abo nrao ni gurpai kau no sa ou, Kokborok no. Abo dei khe sa sam le nung ba. Nini kau ba chuba mse bchi mai ya. Saoh saoh se Assembly Hall rao pho saphi ou. Ang no le Kolkata thanng phuh, nung ba Bangladesh ni phai mde hing song msa ha, Bangla kaham khe samaimo ni hing ye. Nung ba abo jang no se proud ong tong ou, uaingsa kau samaimo, khe abo dei same nini language pho, nung kau samo pho, nung kau samo pho, uaingsa bai abo jang Kokborok sa, uaingsa phaoh ha dalo se khe kau se chá ya song ha bini le. Je thing pho bung kau samo khna nai di, boro nrao je Kokborok sanai dopha rao pho, Kokborok sanai community ni brouh pho, nrao pho bung kau samo khna nai di. Basuh bung kau samo ni bsing yo waiha taoh taoh pho bung khrih khrih khe ye Kokborok samaimo de khna ha nrao, waiha suh nrao khna chom ye nai ra di. Ang le basuh bini video rao kma rao naisao nai mi, waiha pho khrih khrih khe Kaubru, sorry, Kokborok samaimo waiha pho khna ya kho le. Sa khe uaingsa, uaingsa nching raisa ya khe sa samai ya. Abo dei khe sroh se khe, being language saingphi ye mani kau no khatung ye khorang tuisa thing yo, nung objection khe tongnaiha se, nung mthaoh sao tongnaiha se, abo no khatung yag ya khe ongsao ye tongnaiha se, nung sasaoh se nini mani kau no kaham khe sagra mai ya khou. Kokborok se chari se samai ya khou, lachima sa. Akoi MLA ktorma, koi man nang, brom nang ba, koi uaingsa kau rao le mai le mai nai no. Arpho abo uaingsa kau mai le thanng thing se, Kokborok se chari samai ya thamsa bo le. Assembly Hall pho ongthou, abo Debbarma para berai pho, Debbarma bai Debbarma ni para berai pho, nouh bai nouh sam berai lai pho, uaingsa kau se salai tong khnai ma chung. Are mi abo dei khe ong thing se, nrao ni Kokborok bai Kaubru judamo khe boro se mchini nang ou. Bangma social media rao wo, Facebook Hindi, YouTube Hindi rao wo nai ye nai mi comments khe yagmo, chini Bru rao khe chung khe chini mma ni kau, chini Kaubru no chung saing ha sing khe, chung khe dopha khaohnai rao song ha, dopha khaohnai rao Tiprasa ongsi ya chung khe. Dopha khaohnai rao sa ha, Reang rao khe, Bru rao khe, Kaubru no nang ye tong ou, Kaubru no nang yag ye mma ni kau no sasa sa khe, khorang tuisa sa khe, gurpai rao bai juda khaohnai rao, dopha khaohnai rao, gurpai rao no skluhnai rao song ha chung khe. Are mi bodei khe nrao choungmo ma, abo nrao ni choungmo no bera ni nang ou, bo bethe nrao ni mistake hing ye ma choung ou. Tma hing khe boro nrao sa ou, chung 19 Tripuri dopha, 20 Tripuri dopha hing sa ou. 19 de 20 de Tripuri dopha hing sa ou. Abo 20 Tripuri dopha ni bsing yo khe, chung accept khe nai, pah ha se Kokborok sanaima. Je Kokborok sanaima le Tripuri dopha se. Hing khe kma mi Halam rao le nrao ni Kokborok sa ya ongphi. Abo Choroi rao le kma mi nrao ni Kokborok sa ya ongphi. Hing khe tre ajang, Darlong rao le kma mi nrao ni Kokborok sa ya ongphi. Chakma rao le kma mi nrao ni Kokborok sa ya ongphi. Brao no pho sari gra di koi. Brao pho nrao ni kau bai brao ni kau juda khe ye thalai ya tongmo ni baoh panda se brao pho brao ni kau ma saing ha le. Khe same abo dei, chung pho chini kau no nang ye tongmo ni baoh panda wo, chini Kaubru bai nrao ni Debbarma kau, nrao ni Kokborok khe juda, totally juda. Buktui yo thanghang mai mi. Chung kau samo chini Kaubru khe srai srai kau, direct kau, nrao khe indirect. Kau khuing khe sanai rao se brao khe. Chini Kaubru no sa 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 copy khe ye la la ye sanai rao. Chung tma khe tong khe brao khe tma sanai, tamo khai tong. Abo dei khe sanai rao. Khui di hing khe bo khip di pho, ma pho hing sanai rao. Abo dei khe ye. Khe boro ang nrao no language no tui ye boro wo keha insult khemo ya. Bodei khe ye nuh ye tong ha sing khe chung pho Bru ongmo dei yo, chini mma ni kau no nangsa ye tong pho jora wo bodei khe sa yagmo nuh ha sing khe chung pho cha yag ya le ong ou. Nrao se asuh khe Kaubru no cha yag ya ong ye tong ha sing khe, chung le nrao ni Kokborok no le tma ni baoh panda wo khakchang nai? Nrao ni Kokborok sa ye chini baoh ye le tma chuhmo tong? Chini mma ni kau no bera ye nrao ni kau no sa yag nai, mai ya thouh ha, maikhouh bakhouh chari bu samai ya, phaikhreh phaising bu samai ya khe ye, aboro wo sa tong khe chini le tma chuhmo tong? Are ong mi boro wo nai di, dopha khaoh nai le nrao se khaoh ye tong ou. Nrao boi boi so se dopha khaoh ni mchu ya ha sing khe, bo jama objection rao pho ri ya ong kha mo. Pah ha dopha wo kthalai ye tongmai yag naima ni baoh panda nrao choungmo tong ha sing khe, choungmo kam tong ha sing khe, Reang Bru rao no bo brao ni mma ni kau brao no bo rights ri di, tre tre dopha tongnai rao no bo brao no bo janja ni ri di. Nrao ni Debbarma bo nrao ni kau kma nang, nrao ni kau kma jama nang, nrao abo bo nrao ni rights nrao bo nrao ni buju khe la di. Boro akhe onglai tong ha sing khe keha bai keha salai tong ni pho nang ya. Nrao ni Kokborok sanai bai Kaubru sanai phehlaimo le tre mungha wo pho phehlaimo kroi, bo thaiha chouh wo se phehlai ou mkha tong di. Bo thaiha chouh wo, nrao ni brouh rao khe, nrao Kokborok sanai brouh rao khe, Kaubru no je thing yo pho being sa ou, khe Bru rao no, Reang rao no pho nrao ni Debbarma kau sari mchu, nrao Kokborok sari mchu. Abo khe ong baoh ye boro maha chouh se phehlai ou. Tre yo maha pho phehlaimo kroi, chung takhu no ong khna. Houhthai ni achilai phaimo dei takhu noi dei no ong khna. Bkhang nai ye le, tonglaimo, chálaimo nai ye le chung thangha dei no ong khna. Arpho bo chini mma ni kau no, bo sasaoh ni chini rights, je chung mai yag naima, chung sa yag naima tongmo. Bo jama wo nrao being sao ye tong ha sing khe, nrao le chini keha sutru. Chini keha nrao le chung bai phehlaimo brouh dei se ong ye thanng nai. Khe nrao ni Kokborok saing thing yo chung pho je thing pho being being sao tong khe nrao pho cha yag ya no ong nai. Khe abo ni baoh panda wo, boro nrao Tripuri community joto thangha khe tongnai, kthalai ye tongnai hing ye nrao uaingsouh ha sing khe, choung ha sing khe, pah bai kthalai ye tongnai ha sing khe, tre keha dopha no pho maya ong nai, ham yag nai, brekhe ham yag khe, brekhe maya ong khe, saoh maya mai nai, saoh no pho being pho ham yag nai, abo no nrao skang bchi ni nang ou. Nung sa ni mma ni kau no respect ri ya ong tong ha sing khe, nini mma ni kau no ang pho respect ri ya no ong nai. Mani baoh panda respect ri phi nai ang. Ma wo chuhmo tongnai nini mma ni kau no ma chouh. Nung khebu respect ri ya, ang khebu nung no jouh ni sar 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 hing ye ruhphreh ye, yakoung baoh khlum ye tongnai khe, abo ba gothemo de, brouh mnusumo de, abo ba kthalaimo de tong no. Ang nung no salsuh respect ri nai. Nung no ang saltham respect ri wano, salba respect ri wano. Asuh respect ri ye tongmo ni yakgo pho nung thaiha pho ang no le respect ri ya, ang no le brom tui ni si ya sing khe, nini mma ni kau no chung pho brom ri ya nang nai. Khe abo ni baoh panda wo naislehmo no tre gbau ri ni mchu ya sing khe, bo jama no mthaoh di. Boro wo mai ye thanng pho nrao ni baoh panda wo tma jama khaukchimo tong, Kaubru chung mai ye thanng pho. Nrao ni kau bu nrao sa nai, chini kau bu chung sa nai. Nrao ni baoh panda wo tma jama problem tong, tma khaukchimo tong nrao ni. Mungha pho khaukchimo kroi. Chakma rao brao ni kau sa ou, Halam rao brao ni kau sa ou, Dalung rao brao ni kau sa ou. Nrao ni baoh ye ma suh hamyama ongmo de tong ha, nrao ni baoh ye ma suh loss ongmo de tong ha. Mungha pho kroi na le koi. Khe chung chini Bru, chung chini Kaubru no chung recognize khe ye chini Kaubru no chung sa tong pho, nrao ni baoh panda wo tma jora le loss tong nai. Khe boro tre thai kau ang samchu phi ou, chini Bru ni MLA joma khrouhtham tong ou, EM pho no keni kakhna, joma wo dalo khe EM bai MLA bai dalo khe khrouhba kau. Broi kenoi, chla khrouhtham ong khna. Khe abo asuh MLA rao ni bsing yo, bo Kaubru ni kau no tui ye khorang tuisa thing yo nai nai mi. Keha chouh ni se mkhu khusamo nuh ou. Tre khrouhbroi le mkhu rom ye assembly yo, aro, chini CM Doctor Manik Saha bai mkhu rom ye se phungpai tui mi kau sa phungmai ya. Baha bo Tipra Motha ongmo ni, baha bo mtui mtui ni ongmo ni. Boro party no hamya samo ni kau ya, keha no pho hamya samo ni kau ya. Khe abo dei khe keha pho khorang baihkhlai rao nai kroi, boro chini keha chouh MLA se bung se bkha kraoh khe ye bo Kaubru hing yag naima no mmung khusa phi tongmai ou. Bo bung dei khe ye tre tre MLA rao pho, tre tre nrao nai tongnai rao pho, nrao pho mkhu sing ya sing khe ba, MLA khrouhba ka khe kauthai ba le kasa nai nang tong ou assembly hall wo. Khe bodei khe ong se boro chung sa ye tha sing khe, mma ni kau bo culture, language, boro le party ni samung ya, boro le jati manang ni samung se. Nrao se sikhouh nai chini slái le, lekha pora bu nang, brouh ktor ktor klau klau, boro chung sa tong pho se nang le nang ya. Nrao se sikhouh ou. Akhe siphi ye tong pho, sasaoh ni rights, sasaoh ni culture language no, sasaoh ni culture language no protection khe nai ni baoh panda wo mungha pho mkhu pehkhlai rao ya tong ha sing khe, nung no asuh phaing kari ye yagmo, nung no asuh power wo tong yagmo ba, jati ni baoh ye ba tma chuhmo tong ha la. Mungha pho chuh ya ong khe nung no tma khe ni brom ri ye jati ba nini khe bakha nung ma tong. Are ong mi boro sa ye tha sing khe kau gbangma tongmai ou, khe abo ni baoh panda wo tre ang asuh kau gbang sasi ya. Khe uaingsouh bai khe ye chini joto MLA, EM khe je intellectual person khe tongnai, lekha pora krung khe ye ktor klau tongnai rao no pho jati ni kau, mma ni kau no hamyag naima wo bkha rikhruh mi ha sing khe hamnai hing ye ma choung ou. Khe basuh no ang samchu ou, khe thanng di thanng di tre tha kau ang samchu phi ou. Kaubru bai Kokborok thanng ha se tha se hing bethe salaipai ou, bodei khe chung Kaubru recognize khe naima, Kaubru ni khe ye tui ye kau sasa sa khe. Hing khe abo thanng haimo, nrao no ang keha proof video phnuh ri nai. Nrao abo screen no ang ri ye toimo video, bo ma video aini channel wo skang wo staopaimo tong ou. Kau songmo no mchi ya khe kau pho ta pherao di hing ye video title ma soimo dei khe tong ou. Abo ma video no nai ye nrao ang description box wo link ri ye ri nai. Nrao abo ma video no nai ye mchi naigra di. Kau songmo mjang, kau pherao mjang khe onglai tong ou. Khe abo dei khe ong tong ha sing khe abo ba mchilaimo de klái. Jati thanng ha, kau pho thanng ha, ong tong de klái abo ba. Kau thanng ha tong khe tma mi ajang chini North Tripura khaoh bai phai khe ajang brouh le kau mchi ya phi tong, Kokborok tma mi mchi ya phi tong. Nrao le jang Kaubru bai kau pherao khe tma mi abo Kokborok media rao, Kokborok kau sungnai rao le tma mi mchi ya phi tong. Bo ni baoh ye se difference. Nrao asuh Kaubru mai khe uaisuh live wo phai ye, Kaubru bai khrap khe ma suh kreing kaukma sa khna ra di. Abo dei khe samai khe chung, brao pho taoh le Kaubru rung thanng no ha hing ye chung pho kose mai nai, chung pho si mai nai. Kaubru se thaitham kar pho chari samai ya, bo se kau thanng ha thanng ha, jati thanng ha thanng ha hing saphi tong. Kongbara le kongbara no khna pho bangma tong ou, 20 dopha ong khe 20 tribes ong khe pah le nrao ni Kokborok sanma lungpai ya. Baha le Kaubru bu sanai, baha le Chakma bu sanai, Halam bu sanai, Darlong kau bu sanai, bangma tong ou, different tribes, different language tong ou. Khe aboro ni bsing yo brekhe nrao ni Kokborok no ba koi pah ha community no ba sari ni mchu phi nang mi. Youhmai ya thaoh le forcefully khe le phaing sing khe le keha bo samchu ya. Aini Kaubru no chini kau no taoh wo nung no rom ye skri skroih khe ye sadi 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 mo bai le pah nini jati manang le Kaubru pho maipai thanng ya. Khe abo dei khe om se boro chung bo jama rao le salai tha sing khe keha communal create ongmai ou, keha jati bai jati naislehlaimo khe ye ong ye thanngmai ou. Khe aro mi ang bo jama no tuisa ye samo ni kau le ong ya, je samchumo kau abo no sam se. Nrao bo video no tui ye brekhe ye ma tong yag ha, akhe tma hing ye chung nrao comments box wo soi ye ang no siri di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini ni video le chung boro no kathaoh gra na. Bo video no nrao gbang gbang khe share khe mai ha sing khe share khe di, share khe nrao tre aini channel no pho subscribe khe ye support khe ni ta pau di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.